jaˇ leh, yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve naˆ nyi hkawˇ htaꞈ te leh, naˆ nyi hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ leh venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ venˇbaˆ te leh loꞈ k'ai peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ ve naˆ nyi hkawˇ chi teˇ hkawˇ htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Chi suhˉ-ehˍ k'oˆ ve law k'o, Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ, hk'a peu-eˬ loꞈ k'ai peuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve naˉ nehˬ leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, naˆ nyi hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ nyi hkawˇ chi teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ tawˆ teꞈ htaˇ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ htaˇ na yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a geh nyi a shaˍ le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ka naˉ ehˉ 12, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh, chaw hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ venˇbaˆ te peuˬ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha taˇ te taˇ caˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˇ ve, caˇ leh te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ leh suh ve teˇ ceuˬ gaˬ la ve. Hk'e te leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ venˇbaˆ te leh luˬ k'ai peuˬ ve chaw deh deh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw teˇ g'aˇ oˇ ve lehˬ, Aˍdanˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ loꞈ la leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ suh ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai chehˇ ve, suh ve ngaˬ hui uˉ peunˍ ve venˇbaˆ leh suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui uˉ peunˍ chehˇ ve. Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ awˉ lawˉ peu teˇ kuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ ve awˬ haiˬ awˬ haˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ deh deh hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ oˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo pfuhˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ awˬ kuiˉ pa leh suh ve, ngaˬ hui lehˬ suh ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve. Suh ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Cuˇ ha hpawˇ cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ suh ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ leh Iˉvaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ venˇbaˆ te leh luˬ k'ai peuˬ ve chaw deh deh hpehꞈ yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ chi ma tiˉ te daꞈ ve yoˬ leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui venˇbaˆ chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui naˆ hoꞈ chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui cuˇ teꞈ ha teꞈ htaꞈ g'a tuˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ naˬ nyi hkawˇ k'awꞈ te leh hk'a lehꞈ na g'a heuˆ na g'a tuˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ hk'e awˬ yanˇ chi ma tiˉ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ.